Bismillahirrahmanirrahim. Wa illam yajidha fi nafsihi falyastamir ala sulukihi wa mujahadatih. Fa illam yajidha fi nafsihi falyastamir ala sulukih wa mujahadatih wa la yaghtar bima yatara'a lahu min sunni halatihi fa innahu lam yasil bu'dun atau ba'dahu wa lam yahsul lahu min hawa nafsih. Wa laisa tariqu mautin nafsi biqat'i jami'il arfaq anha wa raddiha ilal ijtisa bil khashni wan nikhalati wal mubalaghati fit taqasyufi wat taqalluli ma'a qat'in nadri an ahwalil qalb wa himmatih wa qusuri iradatih wa tarkil iltifat ila ma yuhmadu minha wa ma yudham, fadzalika kulluhu ghulun wa bid'atun. Dalam pelajaran geutanyoe nyang ka lalu, satu-satunya jalan untuk bisa takuasai nafsu, yaitu lagée dinyatakan lé Teungku di likot, ya, yang makna yang paling terakhir, hana galak keu alam tinggai jinoe, tetapi rindu keu alam nyang akan teuka ukeue. Makna galak keu barang teuka ukeue, bisa saja kuota nyang ka neusiapkan dikeue dalam bentuk keuseunangan dan kuota nyang neuseudia dikeue dalam bentuk keususahan. Atau dengan bahasa nyang semacam teuk, hana teuikat até ngon alam nyang na jinoe, yaitu alam terbatas, tetapi leubeh teuikat até dengan alam nyang hana batas. Andai kata meuikat até ngon barang terbatas, tetapi meunyoe teuikat até ngon jih han meuteumé ataupun berlawanan dengan alam nyang hana batas, maka sikap barô ék teuka dari nafsu, bék terikat, bék tautamakan asai meurumpok udeb di sinoe, walaupun alam terbatas tautamakan. Tetapi entée meurumpok dua peue, seunang udeb di alam terbatas, tapi han seunang di alam nyang hana batas. Tatinggai cok alam nyang terbatas, tautamakan barang nyang hana batas. Nyan meunyoe ka iteumé lagée nyan, ka geukheun geutanyoe ureuëng ka ék jaga dan ka ék kendali nafsu. Wa illam yajidha fi nafsi. Taneuusahakan keunan pih han troh watée ka geutanyoe. Tausaha tapi han ék, tausaha tapi han troh keunan. Meunyoe pih han troh watée ka nyan, falyastamir ala sulukihi wa mujahadatihi. Seulalu geutanyoe memang tabeusungguh-sungguh dan teutap taateueh, teutap tajalan lagée nyang ka neupeugah di likot, dan tameugadôh, tameubiet lagée nyan. Persoalan bék pike troh. Nyang penting jak sampai kira-kira jih, kalau troh, alhamdulillah, kalau hana troh, ya sudah, awai habéh umu teuh. Kesimpulan, usaha tetap tatamong untuk menjadi supaya bék teuikat até ngon alam nyang terbatas, walaupun han ék tapeuglah lom ngon tuboh teuh. Peuglah han ék. Artinya bék pike sapeue ngon tanyoe, pike ngon peue laén. Artinya sapeue hana meuikat, ikat ngon Allah, ngon Allah, ngon Allah. Artinya nyan han ék, di likot-likot jih tausahakan sehingga dalam perjalanan geutanyoe nyang istilah dengan suluk, adapun di dalam nyang kedua mujahadah dengan talawan bacut-bacut, sehingga itulah jalur dan jalan nyang kedua keu geutanyoe umum. Kemudian bila jalur pertama bak geutanyoe han ék talumpuh dan jalur kedua tetap tapegangkan, wala yaghtar bima yatara'a lahu min sunni halatih. Kemudian satu-satunya jalan untuk tausahakan boh nafsu lagée nyan tatinggai bék kepentingan alam sementara. Kemudian jangan tertipu. Na saboh alasan nyang neupeugah lé ureuëng peugah. Kuota nyang peugah dengan karena keadaan hai sunat kejadian nyang ka biasa. Bék galak keu ija gét, bék galak keu bajée gét, bék galak keu hareuta le, bék galak nyan. Satu-satunya jalan ngon atra nyan tapeugét. Nyan meunyoe ngon nyan jalan, fa innahu lam yasil, ngon nyan han troh. Artinya, ngon sôk bajée kuto gohlom teuntée beu-o keu donya. Deungon galak barang nyang tinggai-tinggai that, kalau teuntèe geutanyoe ka hana tingkat até ngon nyan. Bisa jadi bajèe kuto, tapi meuikat até leubeh brat geutanyoe kuto bajèe ngon ureueng nyang gleh bajèe. Bisa jadi meunan, Teungku. Ha, jadi meunyoe meunan, meunyoe nyan taneucok keu alasan tapeugöt, nyan neupeugah di Teungku, peue neupeugöt, wala yaghtar, bèk meunyoe na ureueng jok informasi, bèk teumakan, meunyoe nan tacok ata nyang keudeh. Pakon keu nyang meunan, walam yahsul lahu min hawa nafsihi. Untuk meurumpok geutanyoe ék takendali, ék tahindari jih, kon ngon teurubah makanan, teurubah pakaian, tetapi dengan adalah membatasi teuh nyang rida dan teuh nyang kira-kira benci. Kemudian, walaisa tariqu mautin nafsi, bukanlah memang jalan untuk ék tabatasi dan ék tatôb hawa nafsu, biqat'i jami'il arfaq. Nyan. Deungon takeubah seluruh barang nyang seunang-seunang, bèk sôk bajèe tari, bèk rumoh göt, bèk honda göt, teupeu. Honda beumaté lhèe goe dari jak keudè. Nyan keu balek saleh keunoe kheun, balek saleh keunoe kheun ngon saleh nyang geupeugah di noe nangko. Nah, jadi bèk ngon keunan, ngon kareuna nyan deungon taqata' jami'il arfaq. Pat tapinah barang nyang puah-puah daripada nafsu, wa raddaha ilal ijtiza, dan tapaksa nafsu keupada tapeumada mantong bil khasyni. Ie ija gasa mantong pakèk aneuk buah bijat ri that ri. Asai ka tutôp urat ka jeuet. Kemudian wan nikhalah. Ateueh ija gasa ngon ija nyang hana gèt that meutu nyoe nikhalah. Pakaian meukeulheueh mantong, artinya bèk galak that keu bajèe tari, tabloe manja-manja tuha mantong. Nyan kon dalam artian bèk bloe bajèe nyan aku. Pat tabloe bajèe manja mantong nyang saleh. Ha. Tetapi bila pih tabloe karena hana kemampuan, kon karena nyan niet. Laén persoalan jih. Ha, jadi meunyoe nan kon dengan bentuk tatinggaikan barang nyang kepuasan menyenangkan perasaan ngon nyan ék troh tanyoe kepada nafsu, wa taqasyufi, wa taqasyufi. Makna taqasyuf adalah sangat menurunkan kepada paling tingkat kekurangan. Bak tingkat nyang paleng rendah nangko. Pakaian bèk tari, demikian pula persiapan bèk tari, tempat tinggai bèk tari. Pokok jih beutinggai geutanyoe ureueng leumo isa nyang tinggai dalam keadaan tausahakan. Pakon nyang geukheun ék takendali nafsu, adak lagèe nyan pih kon nyan jalan untuk ék kendali nafsu. Demikian pula wat taqalluli, demikian mempersempitkan dan mempersedikit semua suatu kebutuhan. Ma'a qat'in nari, nyan mantong tapeugöt, tetapi hana tangieng kepada ahwal até. Nyan nyang keuneuk peugah. Até lagèe droe jih, hi pakaian teuntang ka hana perlu. Tetapi adalah meunyoe ngon kareuna barang gèt meutamah kuto até, kon dalam artian nyang yue ngieng, meunyoe nyan kon kuto, kon kureueng, kon jroh, kon hana jroh. Tapi ubat-ubat até jih laén sisi nangko. Tetapi pakri cit deungon hana tangieng kepada lé geutanyoe ahwal qalbi wa himamihi, demikian pula segala kepentingan dan pertanyaan lakèe, wa qusuri iradatih, dan geutanyoe adalah hana meusigoe pih tapeugöt hitungan, hana meusigoe pih tapeugöt perencanaan untuk tasingkatkan dan tapeukureueng pertanyaan lakèe lé jih. Wa tarkil iltifati ila ma yuhmadu minha wa ma yudham. Dan kemudian geutanyoe deungon tatinggai hana tapike, hana taingat barang nyang geupuji dan barang nyang geucam. Hana pike sapeue ngon nyan mantong. Nyan meunyoe nyan jalan untuk peujroh droe, fadzalika kulluhu ghuluwun wa bid'atun. Ya. Nyan keunan aku kah? Jadi, keu ngon meukeulot tho saleh niku. Ya. Pakri cit geurau, dan keu ngon jih saleh nyan bika jih niku. Pokoknya, tari ngon hana tari, leubeh deungon hana leubeh, kon ciri khas untuk menentukan nyoe saleh ngon kon. Deungon neupeugah teungku, deungon kata nadar daripada ahwal qalb. Meunyoe dalam peurasaan mantong gohlom gét beutôi, maka sama dengan nyoe kon saboh alat. Neupeugah teuk meunyoe nyan dan neupakai keu alat, teutap hana troh karena kulluhu ghuluwun wa bid'ah. Tapi namun demikian, wa qad ghalata fi dzalika tawaifun minan nas. Kebanyakan daripada geutanyoe nyang awam memang nyang keu dasar. Dikheun lé teungku, qad ghalata fi dzalika. Kon jalur nyang geuyue beugét, ka sungguh teusalah kebanyakan daripada manusia dum. Pakon keu meunan? Amalu alaihi fi riyadatihim wa mujahadatihim wa lam yaqsudu bidzalika ikhlasal ubudiyah li rabbihim. Fa adahum dzalika ila ikhtilali uqulihim. Deungon lagée nyan beuntuk, deungon hana dimujahadah dan deungon keumudian hana juga dimeusunggoh-sunggoh, hana reuncana deungon buet nyan untuk peuikhlas ibadat keupada Allah. Lalu bila nyoe kon meunan dalam peurasaan até, tapi dalam peurasaan lahé mantong, fa addahum dzalika ila ikhtilal uqulihim. Meunyoe nyan tapeugah sikap, geutanyoe akan membawa arus, akan menuju kepada ikhtilali uqulihim, sama dengan kira-kira cacat, kureueng bacut cara seumiké, wan hilali qawi abdanihim, dan kemudian kemampuan fisik juga teubeuh watée mantong, walam yahsulu min amrihim ala faidatin, geutanyoe ka hék faedah hana troh, kuto ka seb, susah ka seb, até mantong gohlom sempurna. Wa dzalika pakon li jahlihim bis sunnah. Karena nyang sunnah bunoe, yaitu dengan tausahakan supaya bacut-bacut tapaksa dengan melalui sulukin dan melalui mujahadah, nafsu nyan tapeulah tabacut-bacut tu beu-éh mé. Wa ma kana alaihi salafun hadhil ummah, yaitu wa dzalika li jahlihim bin nisbah bis sunnati wa ma kana alaihi salafu hadhil ummah. Dan adalah wa ma kana alaihi salafu hadhil ummah, tidak adalah barang lagée nyoe nyang ka cuntoh kon meunoe cara peugét até oleh umat-umat Nabi, umat-umat Rasulullah nyang ka leubeh awai. Pakri cit ureuëng jih nyang ka lukot ék geupeujaga dan ék geuatô, dengan sabab jih geulakukan, dengan sabab jih geuhindari daripada segala barang-barang nyang jeuet keu kuto dan nyang jeuet keu hana jroh dalam até ureuëng nyan.